Hello guys, lamsogon norok tewi sani kotal video o dini bahanyo hai kongrai engjak se ang hingke hai no kongrai te no video khlai tongo tang ngai tabo keseng sobai khagui tongnayo jethi bai kunui oro sobai gubuma tongma se tang katani bo thoi thamai kyabon tabo khagui tong norok video no baya sajora te nai tongni tokun thoi thamai tha uri da jakhaisi do ya phang gaike bom tabo khagui phangna phung ke ba kobon kisa khagui ragana tai ka khaka dek yang kinani upha sakawo kesa chong narun khagi ru bonan ke tab khang lai na. Oh my god. Okay ko sorkarni hoite kai re man nok nogo bagaro khai re jak o tui phayu to ko ora je thi chong ti ka phai bla mo to tong khana or to ko bor ti ka ma ruwa tong khon chai chong je thi ano ke ta bo khang na ma ruwa tong phuwa ruwa cha cha khele tor khodi di se sai mana nai mayo ông bọc hàng lỗ cái dây thay đồng ba shik tay borobo 신조 사자로 쓰놨어요. 신조 사이 베이베이야. 에이, 얼어버서. 아쓱만 가. 양가가나. 누구? 누구 발리야? 무타이. Cái anh rong tông ngô cái anh thân đi ông lê tùy hẻm yang suka hòa tình tì cái zaman rong kana he he yang smart này yang kia thế giả cả phải 남자는 더 이상 봐요 이거 매번 되자 우리자 나 우리자 방 한번 더 봐요 감 그럼 너무 맛 들게 오 사과라고 다 있던 거이 날이 이 그거 뭐야 이렇게 고로크 이건 아직 고로크 와우 그럼 짠하네 masa naik kena tani nyapain kena jadi jong no gobo nah hari hai cha zen tai ni orang tani magana kibir ba kyutu oh nala magana koroma sadung nangman jagan gitu yo kuruk sap thoja kuruk komen kai chalano a thogu suk mar kana 고로고 방스 걸럭걸럭 양캐나 응거 부키리럭 캐도럭 양무이 마싱럭 거러가 나를 하이시 단장 마가나 짜증이야 나북 앙양 보는 묵학 탕라이 을와록 사자그자 집으로 노그자 바그론 바리 칼마 하니시도 살말리야 오란 탕강보 pasti mas makan saya aku bisa semakan aku angkai kau nari saka wah kau apa butikin anak sila kau jadi saka wah nah kau dero bakai bela no mah tanda tamzani bo ruah nasi bahari mapai geraka ada ruah yang telah harus yang saya 잡아서 바지만 동그라시니까 나리 떠나라고 하지 전화타 동매요
yagra debra najak dei phun bo najak yago iko raji busuk kobong ma khaka iko bono phun goi tongo tangkhe jethi do phun to ruwa kobong ma ruwa hobai no kai kon bitiro krei natural hain thayo kobong ma o kora thani aro bologang kiru thaliya ko o ko boyang thangka hingke oro ekdom joto mukhi jong tongo mui mai singro bolong suka hingke ba angke aro ki jaga samba to ruwa kongma ruwa bun bagai hingke ko asa khagjao katakari tep kongma to nang no pai thago busuk khali maga phunung nai video no pai hazar tei nai tong oh my god ruwa kajang jeng kharma hakya pura yakung ruwa umti do thanda ka sai ro wa sing oni jabara kongma na oi jabara bai so ham pura pokta sake hui kharma hasu ma oi shor basa busu kali bai kya je mar kha jabara ka sina oi ma kha ma ta thali ang engo ang je thin hare bukiriya ma iko asuk bang khana ji cheng khang lai asuk to bang liya thei thangma kela bo phang ga je tongmani no khagai pai bai khata tini hingangke plastic wire nahara haimani omo nahaman jaga hingangke bortolao naharota hingangke norok judi no oroni bisingo naithokjagui tongkha color sadi hingangke norok je color sawa bahai nong no norok je design phono haite rabi rok naita hingke obon tabuk boni kwbangma order tongla bagui oroni bisingo no color boi order khaijak baksa tongo hingkake obo tabuk ram naijasung ego norok bo judi ram nani buchugui tongkha sadia no comment khaioi hingke norok no rabi rok naita norok je jajagui da bahai hello guys iko naji tini tikasya norok ni bagai ti pejoka plastic wire begomke yellow color by red color norok no nachuk saka color comment kai sani chana suka angke belaiken chana jak suka hingke omo bo muni order no hingke norok judi ram no musungka hingke sadi hingke norok no rabi naita hingke tabo rabi tongo hingke norok nai tongni video no paya sangjorate bag ramnani 2-3 ta suk bag rabi paya hingke no ekdom easy ngui thango dong ga pula fast ramnani hingka hingke asake no bujia ongo biang titarang nai tamu tarang nai kisapan bujia khikoro bokoro ko saimeya kisapan bujia ta hingka nang 2 ta rabi nai di bag hingka hingke kosto mosto ka tanga hano nini bokoro ko ongo phai thango ta kaisa idea phai thango ga easy ngui thango ta ramnani hingke chini nogo hingka kai ko baino rabi tongo tongo bono ramani nukmang ang bo ngai thangka hingke ang bo bono kisa rabi ruo boyak rok sajaka hingke bahai ta hingke jon onte konte kharap layuta hingke ko bo tabo rabi tongo naidi yangni o left side nyo bono ko tanghajani mukhurbi khibi do hingke right side nya bono bisingo ke bising tike dai roho hingke yang no bono soton ka hingke no ha ko sai thamuta naidi ko busuk mai thoka kiting ni thang hingke oba hake mang no khayuta color mili ruwi ke khala ke hingke no ngai thama bo brigeza ngai thang saisi maya no try khanyai hingke han man thanga nai di youtube rok nai khe hingke man thangota hingke tabo rab laigra na chung hingke tabo raba khe dui ko naidi hingke tabo bini buduk khai kya hingke tai bono log ringjak nai saka dui abo khum hai khairga hingke no paikhe tangka ri rok sinai abo buini bala bani bagai go bini nai tolau buska nai thok mani rok ma sagu mar khe no nai thok saka red by yellow color hingke nai lab suka chanawi tong hai di bana ri rok phat chisu nai tong ke bag basna sinai ble dai ba hai di ba